Pakon hana yum? Nyoe tanyoe ka tameuiman. Sehingga le dosa-dosa nyang talakée amphon taseusali bak Allah. Nyang rôh tapeubuet dosa. Sehingga menyesal terhadap dosa nyan. Peu kheueh kon bak ureuëng fasek nyoe leupah jai peubuet dari tanyoe? Nyoe kan? Arti jih, nyan nikmat nyan. Di saat tanyoe leubeh kuat agama tanyoe ketimbang ngon ureuëng nyang leubeh brok. Nyang tanyoe seusali nyan teujadi bak ureuëng jih. Tapi geutanyoe neupeuseulamat lé Allah. Fayanzuru abadan fid din ila man dunahu, la ila man fauqahu. Maka selalu melihat selama-lamanya pada agama kepada orang di bawahnya, tidak kepada orang di atasnya. Nah, meunyoe bak watée rot agama, leupah carông, kalon u yup sabe-sabe. Han takalon watée. Toh peurunoe meunan. Meudeh meunyoe jeuet rot agama sabe takalon u yup tanyoe. Pakon han donya beujeuet takalon u yup? Pakon? Ci peugah dia pakon. Hai rot agama takalon u yup sabe. Hai nyang bui ibadah, nyang beuleuh bui ibadah, nyang han jeuet meunan dosa teuh. Eh, teungku jih. Leubeh malem bak lôn. Ha. Lagée lôn tit. Tit takalon sisi yup. Nyang geubeuet jeumeuet pat na majlis taklim geujak pih akai keu paléh geusit. Peue jak peuteuleh lôn. Kalon-kalon u yup. Boh pajan gét teuh. Watée lagée nyan, selalu menghibur diri untuk, bukan tanyoe tahibur droe dengan sesuatu yang merugikan. Merugikan diri sendiri. Tapi meunyoe rot donya, kalon watée. Pakon jeuet meunan, pakon han tabalek mantong. Rot donya kalon u yup. Rot agama kalon watée. Nyan akan berbalik arah. Tanyoe semakin baik. Semakin bahagia. Ha. Kon semakin terpuruk. Tapi meunyoe cara memandang rot agama kalon u yup, rot donya kalon watée, nyan tanyoe akan semakin terpuruk. Semakin buruk. Nyan penyebab jih. Nyan sagai rahsia jih. Balek nyan bereh ju, ci keu balek nyan bereh ju. Saya tatem balek, ah. Man meurunoe cara balek lah. Falima la yakunu nazru fid dunya kadzalik. Meunyoe rot agama kalon u yup, pakon han rot donya pih kalon u yup meudeh. Fa idza kana halu aktsaril khalqi fid din khairan minhu, wa haluhu fid dunya khairun min hali aktsaril khalqi, fa kaifa la yalzamuhu syukru? Maka apabila adalah hal kebanyakan makhluk dalam agama lebih baik daripadanya, dan halnya pada dunia lebih baik daripada hal kebanyakan makhluk, maka bagaimana tidak lazim akannya oleh bersyukur? Meunyoe takalon peugah, kondisi kebanyakan makhluk rot agama mantong leubeh gét nibak geutanyoe. Dan takalon kondisi donya mantong leubeh gét tanyoe ketimbang ngon gob. Pakon tanyoe han tatem bersyukur? Ha. Meunyoe geutanyoe takalon rot sisi dunia mantong tanyoe leubeh baik dari ureuëng laén, watée takalon rot sisi agama mantong ureuëng laén leubeh baik dari geutanyoe, nyan pasti tanyoe akan menjadi manusia bersyukur. Bersyukur terhadap dunia tanyoe. Hana takeuluhkan dunia tanyoe. Ha, artinya hana takeuluhkan Allah terhadap dunia tanyoe. Tapi tabersyukur kepada Allah. Walihadza qala sallallahu alaihi wasallam. Dan karena ini berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man nazara fid dunya ila man huwa dunahu, wa nazara fid din ila man huwa fauqahu, katabahullahu sabiran syakira." Siapa yang menilik pada dunia kepada orang dianya di bawahnya, dan menilik pada agama kepada orang dianya di atasnya, menulis akannya oleh Allah akan orang yang sabar dan orang yang bersyukur. Pajan tanyoe akan jeuet keu ureuëng dalam yang bersabar dan bersyukur? Pajan? Apabila rot donya takalon selalu ke bawah, rot agama takalon nyang ateueh. Rot donya takalon ureuëng nyang leubeh terpuruk dari tanyoe, rot agama takalon ureuëng nyang leubeh baik dari geutanyoe, selalu keunan bandingan jih. Tabandingkan agama tanyoe ngon agama ureuëng laén nyang leubeh gét. Tabandingkan dunia tanyoe deungon dunia ureuëng laén nyang leubeh buruk. Maka menghasilkan manusia yang sabar dan bersyukur. Hinan phon mulai kebahagiaan hati. Na rencana hana patéh? Nah, dah peugah rencana hana patéh. Nah, kiban lé mangat bahagia udeb. Nyan ju modal jih. Tapi meunyoe tabalek, ndak akan pernah bahagia udeb nyoe beuh. Pasti menderita. Hana tanya. Han patéh ci kalon. Ci kalon ureuëng laén, nyan ci peurasa keudroe ju. Pasti. Udeb nyoe selalu dalam keluhan. Selalu meratapi nasib. Meratap, tapi stres ulée. Tapi stres, hana bahagia. Tapi meunyoe ka jeuet keu ureuëng bersabar, bebannya jadi ringan. Hana beban. Tanyoe ka kuat. Nikmatnya ternikmati, bahagia. Nyoe kan nikmat hana ternikmati, beban tersakiti. Man kiban kondisi udeb lé. Ci bayangkan, peue kiban kondisi udeb? Bukan ndak ada nikmat, tapi hana pernah bahagia ngon nikmat nyang na bak tangan nyan. Bahkan udeb menderita, terlalu sensitif, selalu merasa pahit, ndak kuat batin menghadapi beban. Laéh tanyoe.